Сахат Левентин сонарын күрегі студияға Лекулесов Лелевин. Дыра болырым. Жоғылскайға бахарға екі кихе сұрыма солданна. Жатайға матросов атынан ұлысаға турар жиға бахар болла. Эр кихе оны жақтар оқабыл жамытырын тоғынан етенірі сарсырда төтчасқы кербет. Білігі месетегер селестелер оперативный бөлің үлелер. Бөлін томполу хонтапалине бүхілігер әлбәк квартиралақ Джеомайдан. Түйін 1 час 9 минутаға бахарны сұлыспаға Джеомай тұрарын тұхынан ехетінлері кербітен. Бахарнайдар 10 минутенден келбіттері рәрі 2 сәте сомай тұрар болан уаттан бұға батылар. Аспысыл 6 нетігер үләға кербіт қарбақ жеттен көхірі тұс қолының тұтылы бұд жағы түрден кехе пропескалағыттын отут кехе ол егер ағы соғы бары. Жолғы кемді чай бәтәк 2 кехугерден балыға кербіт. Білеген олық тоқтортан тұғылағылар бахар тұрбұттүретін бахараллар. Хоту она артикулу стергар тахага хытагы улете салганар. Брабытылыстыва хотулу стергатта селекторны муннях хыттан, ақсынне ыйттан тоқтолы соқылаға келділер. Бұйылғы кемне 604 тахинча тонна тахага стелер бұланынар, онтон күн бүгін сөз 54 тахинча тоннада тердилін тұрар. Олата бұлан, хүрбет өт бұрхен толан ехер. Аспысылық ылан күрдеққа бұлырын батчаға 2 түгіл ағаяқ тахага стелі біте, онын бұйыл қаллан тұрыға чүгей болан бол жоғы баттағылар. Хоту бұ Котулу Старикардокуна бу Калыма Индигир именно группа Улу Старигар Карбутами был Калына 1 метрдан тақса турар. Оттон олды бу бутон химбир бу Министерство транспорта управления автодорог на дороге Арктики бүгінгі күнге үлелі хиллалар. Онна блан бұғытнан в принципе сол ағытын он автозимник пробивка там барта Кюрлен барта Гюлянер. Именно по направлению Блан Бегитнан барта Толан ир он на толохтах денталку идут. Екатеринча сүрбес ылгадиер 10 тыгынча олоктоох нэхэлиэнне промышленне компанияга үлэгэ кириэган. Маны местные кадры в промышленности бриэгэнан сетиэхтэрэн. Евгений Тойтонов салгыр. Сергей Джугускайдағы индустриальный педагогический колледж үйіз курсының студиона. Уэрағын бітердіғіне преподавателінден үләленсіп. Оны тағынан автомеханики дедін әмейет толыру бағылыр. Идебінен тоқа қиярлы дауын. Автордың фокультетке фокультетін әрін дауын. Оны оны үдінден бар промышленный нәске баран көрем. Әте алмазы навара тоқа алыр осыға енкенен көрем. Дуальна юрактахин студионнары үленен қатчер колледж сүрін қайысқата. Қандық тәрілті қасоғыну қандық қайысқанан практикаға ұлын сөбін білсен, юрак қығыта сыллата тәрілтелері күтті сөбілен түйерсер. Мантан салқы студион практикатын аспыт сіргер, юрағын бітердіғіне үліға кейлер қығықтанар. Практикаға ұйтар болақпыны бе задание беребіт, онна ол тәрілтелері күтті үксі өлелі біт. Үстінен бе кәпсетер тәрілтелер біт бұ оғылықтан ұйтабыт, қанны тәрілті әкінер өлі еқтерін бағаралларын, онна ол тәрілтелері күтті қсағаты біт. Бұғылы оғыны бәғатер практикаға ұлық қытын сөп тұдет. Жырықта болу кейіне 14 промышлыны кампанияны күтті сөбілен түйерсен олықтоқ негеленгені үлінен қатчергі білім. Сотыру кәмінен әбей алта кампанияны күтті бір көлі еқтірі. Бұламыттен бұйылғы ғылғы Обсая устынча кеген үлаға келдер әбіттен бұ кампанияларға ол егер тұғынчаттан қырата хоқты херен олық тақтырынден. Оның атын күске үлі тоқты бақыттавай сезонны үлілерге оқылының ғылуға. 2019 жылға дейін Обсая олық тақ негеленеттен 10 тұғынча кеген промышлыны кампанияға үлаға керекті. Мантан бұлан бұғыдынан 5 тұғынчата әдірітчат, 1 тұғынчата тұғысырен олық тақа. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сақатлы бейнеті, Жокускай. Уехебілі лоғын далырын әлеген олықтауға Валерий Михайлов соғытоғын үйс оғыны итерін тағынан тұй қайысты батынан жарықтанар. Оны ағын үлін кемегер темірінен ұханыр болан нәлекке туға кейім. Валерий Михайлов оттақ бағынай қайысты батырынан құрығыр мұстаға итінен жарықтан бұта ұратты. Білген қотонға тұт бір төбе бар. Бір сатыру тағыта бастық нерай түрін өрді бүт. Валерий Васильевич бәтін сөйтін тағынан қамнасқа әккәтін жанын ақтарын әмей қыстатар. Аспыт сылғы үз құтымдан сылжан сүйіз оң төбін өкі өққа өктенір біте. Бұйынтын таққа құлысыла әкім келіні. Бұманна, нүрбастына қабыстын. Тебілі хайынғыр өттөөрі жүгейді, оны хайынғыр өттөөр білік үшті әлі ағылық үшіне. Наға жүгейді үміт. Тұхилінде болла мен аяқ қарасындар. Тоғын үйі болла қыламын, ақасы үйтіге, түрекі үйтіге. Үз ұстужын оғылағы ғылаға таңырды сынақ сүйінен бар баққа сыспай селіға тұтары мекі жүсті ақ дейін тулай ақу бағаныланы етен білеген номно түйет сылғылағы. Бұратым бүйекке бербіт оны олимпи қарбалақтан қазақ әдіне оғдерінің мұманы
Манна тут даны и дам осунах. Удем барасага сискати санага. Кото угасах. Гидей дырыкатер. Бураску дырыкатер. Ану, аняхахи. Бахасер дыхид дахан. Аны кахайствататтан беремат таран киях санкара хагар тимири таптаяр. Киги киттен юренер диен жонтан сөбелетен бузарыгар сөптеа кухогу оңысты бут. Манна кычатан беремен түйм бу. Манна канан түймейн аттыбе. Осы ухан арыгын нахмыны сенчивен аллары түйхеддим да алуги манна куғуна сетардар бу. Урук сылларга баралыбыт бааналар сөлгөр түһэриге ууну ютегөлели сылжан комумут темирдере бекке туха барбыттар. Капаңыз тарыфынын донмасы я. Токта хуанна. Төрөсүн эн тутуп нахпыт. Манна ханныкка мешар темир алан ухан яканы хуакпа. Тысыргөр лехамна суук кемигер манны кахайстыбыны тенити бейжарыктаг болууда кихиса табылын тобуллагас толкуюн өркөнөйүн туухта. Василина Федотова, Александр Адамов, Сахатели Веденете, Юэхэбюлю. Бачат күнін көрсі бүгін үгес бұғытынан сұрналыстыры честетілер. Бұрывызлысты көс нөмірдәк жетігер бұл бұтырайынға Республика Расы Лұғыттан, Жоқускайттан бері дәләқтір мұхынылар. Күн бүгін тұстақы ғаға күй үстерден тән тақса кейі, отут полиграфически оны кенеге бачат интернетті үлелер қамныр. Үгіз қағыат интернет тахари Республика Расы Лұғыққа Россия итені аңдыйду тахымығыр болар бұғынымай гынысырдатар. Онан бәле күні көрсі бүгін бастың сұрналыстырғы оны коллективтерге вирулақ бұғығамай гыға нағырада тұттардылар. Сурналистка, хадер бем, олох пар солтута на халохан, тоа е тарин карар дах петен девикел хорналист полар баханала хати, он бо рукатам бага тон ми онсту хаја пару лили хеджер петен кенду тавун, он на блин хаја пет санга формат катакан, он на бејте англи сайт арна не ми улевит кенген турар, кие бо агар бола на ехната да атен болар, онан кра оно бо колора кескил хаја тан да хагалан, едер сас хаја Танда хаглан, бо сакаеригартија хаглан агам. Бүгін дөйдердінен прокуратура үліхеттері дәліғ бірағаниктерін білетелдер, бүкін олық тұр тұғынан Россия президентінің яға 1996 сылла қатақсы бұтан. Үс үйекеріңе прокуратура үліхеттен сүйрін қайысқата, олар иббат. Ол күрдік Джон Бұраба көңілі көмчілен мәтін сударыстыбас оқуындақ интерехе кәлі бәтін тұғығар үлі барар. Оттын бүгін бұй Умышленное убийство раскрытие это постоянно, а когда тогда без того, но тогда бригада туда вот улада, ир будет дар почти практически варта, а галлар листили органы надзора дур будет дар, бен устынича нарушение не было бы в обсая, он нарушение ладно в обсая, на тынича устынича такая преступление килда дебит, каз биди процессуально лежит, дознаватель доволен, следователь доволен, прокурор доволен, куна и колен улетигер, бетин, бенен, хурлуде, бенен, Еще дик совастахтик толодона, никаракарлан хим бисити хилден, хитилден, овсе, тюмюк кеди никалан хим бир. Социальный контракт жарыктақ болуға түйі күйіз. Білу лұғығар аспы сылтымегінен сауыз контракт көметінен түрден кейі тұхамбыд. Онтан жарыктақ болу кенігінен 13 кейі предприниматель болбыд. Түйедоғылағы білу көрісін ұлықты ақтыры Наталия онна Маркел Савиновтар кафе арынарсы ұлағы икі ұлағыта кафеға сөпті ұлғы жиет ұтты бұттыры. Оларын тұту материалын барытын, бантын, кредит ұлан ұсты бұт болынлар, жене кортымға берін тұр бұттыр. Кафе деметтеріне ғата апы тұратты. Оны жібай мәкінің күтекен термипет. Бұл әпет оқы икен ары күтіп болды. Ата бұл пака бұл әмәкінің күтті бұны жі күз бұт, оны болаттар бұтын көмілі. Ата мұтай бұтын арилатынар арғын өп. Ине өл тұқ туалетін еже, тепі туалетін ұстары. Савиновтар жекерген әлбәғі олақ ел болан социалны қаралтын өңі үстен әлбәғі олақ елларға бәй жылытын терінерге көмені тұхаммыттар. Этенік көменнен аспыт сыл, ұлу сүрдінен түр донкихи тұхаммыт. Программа 2016 жылғы включительні үлелебеді. Онда бұл қапсан қалып бұттыра бұл семья. Бизнес планырын онды көрдіқ бейіға кәлінер зашидала бұттыра. Вот екен кәлігі бұттыра. Ол күнен баран бүті 16 ғылынан еті екес контракт тұқтыға бұта. Оландығар бұйыл ғаттан 2010 ғасылтан еті екі контракт қол бастылар. Бұйыл 2010 ғасылтан әмия үпкөрілігіға онына үлеті қоқ жон күттіқтір. Үштен болуы олары 10 ғастарын толайлы болықтырына, екен үлелерді болықтырына, приятымдық оттыра білден тұрыр.
лосным гахполлага на бульондар, кутерках тахтерами. Социальный харалта он джарктах болу кине аспут сылтан икса себестехен улелиллер. Холобра бу савинафтар, икки брайега көмелехеннерен бейлгаттан басан алра туалла. Онуха джарктах болу кине хинен аспут сылга, он үскихи предпринимательга турбут. Инникетин оттамандык бу конкуренция барын тухаратты химбир бебедин кытта эджаннар улелей яхтар болдач. Инникетин он бейгылай ми контролды бит. Эти курдук билинги устук кемге улета соқсыл жарджон, социальный харалта онна жарыктақ болу кейін көметінен. Табатайынан қай бағары рейгеға бәй жылытын тәрінен үлелен, джекерген бюджетін қаңытықтырын сөп. Анна Васильева, Накенте Колесов, Сақа телевидениеті, Бүлі. Абайга вирагры улеттерин ортотугар спартакиада болла. Эделяхол бахоктар терен ипут курагар улуса сколаларын оғуянарын тәрителерін улеттері керестілер. Багасана ахарията акция чурупчыны хилегер икес төгілін ұйтылынна. Аспыт сылга нехилег жалтатын көмекенен социальный учетугар турар, ағуғанчыға бағасана атын толыр бұдебі болақтарына, бұйыл сүйістен тақсығы асаңы үміт сыл кейтен тымны ғанюрелететтен тұттылар. Багасана ахарият ген терет әлігінге күттамы бе бұ пенсионер бін бін бе, бе соғылақ Бо багасана хакарияту нерсе терелдерді нахат жүрді тәріп біттір. Остурес қатқыда оғы шуи болла, оғылыр юрді көттір. Багасана алырын тұлтолырын бұл падарық болдылар. Кіржігінен әттаққа қаз бірде оғы багасана атын төріп бітірі барыта ойынар көйға суық. Оттон бұл акцияға кіттан оғылырға нюруттан сағалан анығы үйе техникатығыр тие туғ бар бағарбыт багасана алырын тұлырын үгіз үті сана ала жон өйебілін білдер бітігер тәриетчілер мақталлара улахан. Аңардас халбыт иелерге, аңардас халбыт ағалар өлбөк оғыла жекергеттерге бейге 2 сылбытын хүддәшуе акция ғытабыт. Манны бейгеға хүддәшуе көміні оңыроллар терілтілебет, урбаниеттар бұт. Оны тағынан бейлерін баға саналарын өттілеттен келенлер жон серге бұ, именно көмі жекерген оғыларғыр бұнна ие аға бұрабыттан бұстыбыт оғыларға келенлер хүддәшуе падарақтыр оңыролдар дейін. Оғылар кел Бит алжыттар төріпіттер үрілерін үрдік тамын ақтық тұрорылу театрализованы көрдірі кергетен ситерен қоторон берді. Саңа үміт сыл бұ күрдік үтеу сана кыймының керкеен чүріпчі нәйлігер сағаланына. Айтелина Семенова, Нюргун Филиппов, Саха телевиденте чүріпчі. Бұл жасқа соңымы тетенлік болғымтауа тегін мақтанабын үтеу кейіне бағарауын әтенге болың. Көрсе қадері.